Halo Sobat Nanjak, saya akan sedikit bercerita tentang pengalaman saya ketika naik gunung berbabu via Selo. Awal perjalanan dimulai dari Terminal Pasar Jumat yang berada di Pondok Pinang, Kebayoran Lama, Jakarta Pusat. Dari sini, saya dan kelima kawan saya berangkat menuju Boyolali menggunakan bis yang estimasi waktunya kami perkirakan akan sampai di Boyolali sekitar jam 4 atau jam 5 pagi. Sudahlah, saya nggak mau berekspektasi lagi. Yang penting nyampe aja dulu. I've been working hard, yeah, I've been working nightly. If you think you'll win, ha, not likely. I be taking shots, yeah, cold-blooded, icy. Ternyata jam 6 pagi saya masih di perjalanan, tapi sudah sampai di Boyolali sih. Sejenak bersantai di bis sambil memandangi merbabu yang hari ini akan saya daki. Playing games, I create my own lane, making pleasure out of pain, Sekitar jam 7 pagi, akhirnya kami sampai di Boyolali. Di sini kami sedang menunggu jemputan mobil yang sudah kami charter sebelumnya untuk transportasi ke base camp Selo. That vein, I just wanna be greatness. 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 Ain't no motherfucker in this world can do it like me. Open up your eyes and it's soon a little rising. You don't have to love me. Setelah menempuh perjalanan kurang lebih 30 menit dari keluar tol Boyolali, akhirnya kami tiba di base camp Selo. Base camp yang kami singgahi adalah base campnya Pak Wir. Kami istirahat sejenak sambil melengkapi peralatan ataupun logistik yang kurang. Untuk peraturan pendakian merbabu via Selo ini lumayan disiplin. Sebelum packing, pihak pengelola akan mengecek atau menceklis barang-barang yang akan dibawa, yang nantinya akan dicek kembali ketika turun. Dan apabila ada barang ataupun sampah yang ketinggalan, akan dikenai sanksi berupa pengembalian kembali ataupun dikenakan denda. Ini bagus sih agar supaya pendaki lebih disiplin dan lebih memperhatikan masalah sampah. Setelah selesai mengurus semuanya, sekitar jam setengah 12 kami pun memulai pendakian. Tak lupa sebelum melangkahkan kaki, sudah menjadi kewajiban kami untuk berdoa terlebih dahulu. Awal-awal pendakian, jalurnya masih seperti apa yang dibicarakan orang-orang yang saya dengar. Masih manja dengan kondisi tanah yang sedikit berdebu dan belum terlalu menanjak. Untuk cuaca pun, awal-awal perjalanan masih dalam kondisi aman, cerah meriah. Hehe. Kami tiba di pos 1 sekitar jam setengah 2. Terhitung estimasi perjalanan kami kurang lebih sekitar 2 jam. Seperti biasa, menikmati perjalanan dijadikan senjata untuk mematahkan estimasi normal pendakian yang hanya membutuhkan waktu 1,5 jam. Padahal mah memang saya jalannya lambat. Hehe. Karena waktu sudah mau memasuki sore, kami pun tidak terlalu lama beristirahat dan langsung melanjutkan perjalanan karena kemalaman di trek sebelum sampai ke camp tujuan menjadi salah satu yang kami usahakan untuk dihindari.
Dari pos 1 ke pos 2 perjalanan kami cukup melelahkan. Panasnya matahari yang menemani perjalanan yang mulai nanjak membuat kami sesekali perlu istirahat untuk mengatur nafas kembali yang sudah ngos-ngosan. Namun ada beberapa trek yang landainya juga. Trek landai inilah salah satu yang biasa disebut bonus. Sore kami pun baru sampai di pos 2. Estimasi perjalanannya sekitar 2 jam. Di sini kami istirahat cukup lama. Selesai makan, seketika kami teringat saat briefing di base camp bahwasanya tidak disarankan untuk ngecamp di pos 3 karena faktor angin pada saat itu begitu kencang. Dikhawatirkan hanya akan dapat lahan yang terlalu terbuka sehingga tenda kami takut roboh tidak kuat menahan terpaan angin. Selesai berdiskusi, kami pun melanjutkan perjalanan yang berharap bisa sampai di pos Sabana 1. Tujuan awal kami akan mendirikan tenda dengan tidak kemalaman. Jam setengah 6 kami sampai di pos 3. Ternyata benar, di camp area ini minim akan pepohonan yang setidaknya bisa menahan terpaan angin. Tapi untuk melanjutkan ke pos Sabana 1 kami perlu mempertimbangkannya lagi. Dengan kondisi trek yang mulai menyulitkan, langit mulai gelap, ditambah kondisi badan kami yang lelah dan mulai kedinginan, sepertinya untuk bisa sampai di pos Sabana 1 memerlukan waktu yang cukup lama. Setelah berunding lama, akhirnya kami memutuskan untuk ngecamp di pos 3 dan kebetulan dapat lahan yang tidak terlalu terbuka. Setelah mendirikan tenda, kami pun istirahat, makan, dan memulihkan badan agar besok pagi bisa summit ke puncak Merbabu.